Gobierno di Aruba ta siguiendo e desaroyonan na Venezuela cu masha atencion y tambe cu preocupacion. Claro cu como pais nos no ta mete den asuntonan politico interno di Venezuela, pero si ta spera cu lo por reina paz pronto. Venezuela ta un pais cu nos tin un relacion historico cune di hopi aña y pa nos naturalmente un pais asina cerca y un pais cu nos tin un relacion asina bisa historico cunele ta naturalmente importante pa e pais tin stabilidad y nos tin un convivencia tambe cu e pueblo cu ta bibiendo momentonan di inquietud, sea bo ta di gobierno o di oposicion. E momentonan tenso aki sigur sigur ta momentonan menos agradabel y nos ta desea di profundo di nos corazon cu tanto di parti di gobierno como di oposicion por yega na formanan pa por intercambia di pensamento y hiba un dialogo pa por tin mas trankilidat den e pais y nos ta desea tambe pa den e proceso aki democracia y estado di derecho di e pueblo y di e pais y di e ciudadanonan keda semper respeta y cu por tin un trankilidat mas pronto posibel. Te na e momentonan aki no por papia di ningun efecto negativo pa nos pais ainda, pero gobierno ta spera cu pronto bin un solucion si. Venezuela ta e di dos mercado turistico mas importante pa nos pais y cu ta creciendo tur luna. Te awo nos a mira cu nos pais a conoce un crecemento grandi di turismo for di Venezuela. Nos ta contento cu esey, nos ta spera cu e portanan por keda habri pa esey tambe. Y na e mesun momento tambe nos ta extende un palabra di solidaridad na e comunidad di Venezuela pa por sali for di e situacion sumamente dificil y fastioso aki. Naturalmente como gobierno nos no ta esun pa duna un opinion ariba e diferencianan cu tin, pero si como gobierno y como lidernan democratico nos ta haña importante pa e derechonan democratico y di un estado di derecho wordo garantisa y cu di tur bos banda por tin e comprension y disponibilidad pa drenta den un diálogo pa por resolvé e retonan grandi ku Venezuela ta den n'e momentonan aki. Minister Presidente Mike Eman mes no a tuma ningun manifiesto awe di e grupo di venezolano. El a bisa di ta den kontakto estrecho ku e konsul di Venezuela tambe pa pone su mes na altura di e desaroyonan na Caracas ku e speransa ku dentro di poko tur kos lo normalisá.